wayenamaphupha, wazibiza zonke izazi zasondela lapha. Anduzuyitsala ngoba seyicacisile ngale ndlela ithi ukuba bekusiya ngokokwam ngesithi akagqibele. uDanyeli, lo Danyeli kuthethwa ngaye ulaa Danyeli wayefakwe emadini wengonyama, zaze iingonyama azamenzanga. Wafika ukumkani ekuseni ngesibili, wasondela apha uDanyeli. Danyeli mkhonzwe woThixo ophilileyo, ingaba uThixo wakho uyivalile na imilomo yengonyama? Uthi uDanyeli, phila ngonaphakade kumkani, azindenzanga nto, kwaye kumkani naphambi kwakho andenzanga nto. Ndifuna ukuthi uThixo uyawaguqula amaxesha, kwaye futhi uThixo ngulaa Thixo ungadinwayo, ngulaa lizwi unelizwi elibuya lingawenzanga umsebenzi walo. uThixo apha uThixo yena uyawaguqula amaxesha neminyaka, aguzule okumkani. Ndifuna ukuthi bomama, uThixo kwizinto esinazo ezisisindayo, imithwalo esinayo, uThixo uzawatshintsha loo maxesha, aveze amanye amaxesha amatsha. Ngoba eyona nto siyizeleyo apha enkonzweni sizofuna into okokubana uThixo asilungise, and futhi asizelanga ntwinye. Imithwalo yethu ayifani, yahlukile imithwalo yethu. Yile nto ngenye imini uShadrach noMeshach noAbednego bathi xa bekwidiko lomlilo kwabonakala indoda yesine. Kwavela umbuzo othi ingaba ivela phi na laa ndoda? Kwabonakala into okokubana ngulonyana womntu uguqula amaxesha. Ndakhumbula umfo kaDavid, ngoba bomama singabantu abathandazayo. Uthi uDavide emthandazweni wakhe athi uThixo ulihlathi uligwiba, ezimbandezelweni ezininzi ufumaneka eluncedo kunene. Ngenye imini uYesu Kristu xa enyuka intaba, uthi wakujonga intombi zaseJerusalema, afike zinxunguphele, uvele umbuzo, zintombi ndini zaseJerusalema, musani ukulila, zilileleni nina kunye nabantwana benu. uYesu uyawaguqula amaxesha. uYesu Kristu bomama lo
uthetha la mazwi. Yesu Kristu lo uthetha la mazwi. uThixo uyawaguqula amaxesha
isihloko sesibili umqolo othethayo 21 uthi wona yena uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. Inkosi isehlala ezulwini mayisikelele esisifundo ngokungaphakathi. Amen. Ayibulise utata umongameli, bulise otata befundisi, ndibulise otata abavangeli, ndibulise utata uvice ukwabashumayeli netafile yakhe notata abashumayeli. Ndibulise utata uvice engekho phakathi kwethu netafile yakhe, utata uvice wamadodana netafile yakhe notata amadodana bonke. Ndibulise umama umongamelikazi, ndibulise omama abefundisikazi, ndibulise omama onobhayibhile, ndibulise umama uvice netafile yakhe nomama bonke. Ndibulise usister vice engekho naye phakathi kwethu netafile yakhe namantombazana onke. Ndibulise ubrother vice weGildas netafile yakhe neGildas zonke. Ndisithi one way, one heart, one way. Ndibulise uprincipal netafile yakhe nomisi bonke neSunday school. Ndibulise indwendwe eziphakathi kwethu. Ndinibulisa ngelomhleli nomvukeli igama uYesu Kristu Bhotani. Ndigulile. Mama uvice undibethile mzala. Andikandive mna. Hayi andibanjwa ngapha. Akandive mzala ngePasika. Oko bandibhalela incwadi encane. Abantu bakaThixo bemane bebuza uba utheni. Ndabe ngiqomba ndiguliswa yintshumayelo. Ingxaki andikwazi. Kodwa into embi ke kulandula. Uthi okanye ubaleke. Uthi ndiyagoduka. Kodwa sifumana amazwi apha akulamqolo ngo21 athi yena uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. nguDaniel lo obhala apha eyibhala lencwadi esekuthinjweni. Kusemveni kokuba ukumkani uNebukadnezar ephuphile iphupha. Kodwa eliphupha liphuphileyo akalazi. Kodwa into endiyiqonda yento oba njembe ephupha njena elingalazi kodwa alimonwabisanga. Yena uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. Wabiza apha ukumkani uNebukadnezar amakhaledi abakhwisi izazi zonke zaseBhabheli khona uzwe sizomxelela ngeliphupha. Umsebenzi wabo ke ababantu ibikho ukuba wena ubachazela iphupha then bona balitolika iphupha balithetha uthini na. Yena ke ngoku ukumkani uNebukadnezar akalazi kwa eliphupha aliphuphileyo naxa lingamonwabisi nje. Yena ke uyawaguqula amaxesha neminyaka. Abalazi eliphupha kodwa banentetho bethi ngosemazulwini kuphela onokwazi ulichaza eliphupha. Wanomsindo apha mamongamelikazi ukumkani uNebukadnezar. Wabiza uArioki wathi kuye masithatyalaliswe zonke izazi zaseBhabheli. Yena waguqula amaxesha neminyaka. Wafumana ithenda apha uArioki. Yandikhumbuza lento ithenda eyakhe yanikwa uSawule wayinika uDoweki umEdomi. Wathi mababulawe bonke ababingeleli bakaThixo ngokuba mina ndifuna ubulala uDavide kodwa bona abandincedi. Eyona nto bavele bayenze bavele bamphukutya bamnike nesixhobo sikaGoliath. Ufumana lo thenda apha ke ngoku uArioki yentoba mazibulawe zonke izazi zaseBhabheli. Yena ke uyawaguqula amaxesha neminyaka. Uthe sawufa oldaba uDaniel athi ngawundiphe okwexeshana khe ndithandaze
uyehova uthixo wam. Kule nto aveza la mazwi ke ngoku athi makabongwe uyehova uthixo osusiye ngokuba yena uyawaguqula amaxesha neminyaka. Athi uguzula ikimkani amiso kumkani. Athi nukukwazi abafuna ukwazi. Athi nukuqonda abakwazi ukuqonda. Athi kodwa okusemfihlakalweni ukubeka kukhanyeni yena kuyawaguqula amaxesha. Yile nto uprofeti uMika athi uzungendivuyeleli lutshaba lam ngoba ndiwile nje ndiseza kuye ndivuke. Yaye ndihlala ebumnyameni nje kodwa uyehova uthixo usezaba kukukhanya kuye. Yena ke uyawaguqula. Uyawaguqula amaphupha. uDaniel apha ngobusuku ke bayifumana impendulo yophupha. Yena ke uyawaguqula amaxesha neminyaka. Sike sakwixesha apha le-COVID savaleleke ezindlini. Wathi umuntu oswelekele ngumuntu wakho wamngcwaba nefamily yakhe yashiya ingedama zabhubha ii-breadwinners yavalwa imizi. Kodwa sadlula nakulo maxesha ngoba uyehova uthixo uyawaguqula amaxesha kwakunye neminyaka. Kodwa ngoku sikwixesha apho silala ngesandi sompu siphinde sivuke ngaso. Uthi xa uvuka igeyithi ubone umntu edunduluzile phambi kwegeyithi. Kodwa sinethemba nangoku uyehova uthixo usazawaguqula amaxesha neminyaka. Yena uyehova uyawaguqula amaxesha neminyaka. Uthe sawuthiwa pha uYosefu ngabakhulu bakhe bamfaka emadini bamthengise kumaMidiyane bamsendlini kaPotifara afumane ubunzima apho kodwa endaphe eyolenda entolongweni. Kwathi kuba uyehova yena yawaguqula amaxesha neminyaka. Wabonakala uYosefu apha sengumlawuli kwakwayuda. Yena uyehova uthixo uyawaguqula amaxesha neminyaka. Sigidasi zasekhaya nani izintombi amaxesha uthixo usazawaguqula ngoba abanye abantwana apha abaphangeli yaye kumakwabo bayazondwa kumakwabo ababonelanga ntweni ngenxa yento yoba bona abaphangeli. Kodwa nabanye abantwana apha abaphangelayo nabo kuthiwa bazidla ngemali. Kodwa uyehova uthixo uyawaguqula amaxesha neminyaka. Sizisola themba apha omama kwingxaki esihlangabezana nazo kwimithwalo esinayo yabantwana bethu. Sinethemba loba uyehova uthixo uyawaguqula amaxesha ngoba usithembisile ezwini lakhe. Wathi yena akasoze asiyekele, wathi asoze asishiye. Wathi izani nonke nina enibulalekayo enisindwa imithwalo ndinika ukuphumla ngoYesu Kristu Nkosi yethu.
utata umongameli, ootata abefundisi, utata uvice wabashumayeli ne-executive yakhe, nabashumayeli bakhe bonke, nabashumayeli abalandelayo, utata uvice wamadodana ne-executive yakhe, notata amadodana onke namadodana alandelayo, umama utata umvangeli, otata abavangeli, otata amagosa esekethe, utata unobhala wesekethe, utata unondyebo ongekhoyo, umama umongamelikazi, omama mongamelikazi bobathathu. Bethu noyikeka le ndawo. Omongamelikazi bobathathu, omama unobhayibhile, umama uvayisi womama ne-executive yakhe, usista vayisi wamantombazana namantombazana akhe, ubrother vayisi weWesley Guild neegildazi zakhe zonke, One Heart, It's nice to be here. Abantwana abancinci naye wonke umntu olapha bethu namolweni. Ndilapha bazali. Mama uNtungele, ndithe ndawucinga phambi uba ndingene tata umongameli elizwini, ndakhumbula ngonyaka ka-2018 ugqibela kwam balapha kule panel, ndabala ndina-11 years. Ndayenza ukuthi loo nto hayi bo inoba izinto zam zingandilungeli nje uthixo ndimsebenzeli, andibanjwanga apha ke. Ndathi uba ngaba kukho umntu wase-Crossroad olandulayo ndicela ze ndifakwe, kodwa ndaphinda ndabuya ndathi mama uNtungele ndijikile kwesaa sigqibo, bonani umntu. Wathi lo mama awucingi kaloku mama ayinobambela, ndilapha ke bazali, ndisho ukuthi into kaThixo ayiqhelekile thunana. Ndiwuvile kumcimbi wekweni, umcimbi esingawo namhlanje uphaa kwincwadi kaDaniel chapter 2 verse 21. Ndizamile ke mamongamelikazi uphica lo mcimbi. Wathi xa ethetha apha umama uvayisi wathi utata bemele ube begqibele ngoba ugqibile. Ndithe ndawujonga phaa endlini xa bendihleli namhlanje ndizinika ndathi wazawuthetha ntoni ngoba lo tata ugqibile. Kodwa ndicacele nto mna kulo mcimbi, xa ujonga zawugqibezela ke apho utata sengathethanga khona. Xa ndiwubofumanisa lo mcimbi kuthiwa apha into ingotata ongunapunikenetsare. Lo tata yeli nzigabana ke linzima kuthi ebengumntu xa ndibona kulaa mcimbi wapha kuthi eLady Fred kulaa lali yasemkhonjana, phaa kuthi kukho into ekuthiwa ngubhodi. Uthi xa kukho ingxaki ubone uba unetyala mawulise kwabhodi, lithi lawuqinga kuthiwe maliye kwasibonda, awuthi usibonda awukoyiswa kuthiwe maliye kwamanzi ezulu komkhulu. Ndifuna ukuthi ke apha kukuloo meko ngoku, lo tata ulapha unguDaniel, ungomncinci yena, uNebukadnezar lo ndingakwazi umbiza igama leBhayibhile, ungumntu okuthiwa mkhulu, ungukumkani. Kodwa lo kumkani ebengenasiphatho. Into endiye ndayiqaphela apha ukumkani lo ebelawula ngegquthu, ngoba kuthe kwakwenzeka le nto kwacaca kukho eli phupha lize kuye lamxaka eli phupha. Waphinda uThixo waveza iphupha, waveza apha kuDaniel. Daniel ke ngoku endibona uba ithi into ebenamaqondane akhe. uDaniel njengaxa ihamba nje uhamba namadoda amathathu. Uhamba uDaniel noAkiriyoki, ahambe noMishaliyeli, ahambe noHananiya. Into eyenzeka ke ngoku uDaniel ndabona uba uphalaze umthwalo wakhe kubantu abangenamqolo, ngoba xa ndifumanisa elibali uthe waba limxakile lo tata wanekhwele, ngoba yena uDaniel ukwazile ukulicacisa. Impazamo ke ngokwapha ikhoyo apha kuDaniel, uDaniel ubalisile yena ngeliphupha ndinalo mbono wawuchaza uba uthini na, waxelela aba bahamba ke ngokule nto bayisa kukomkhulu ukumkani lo unguNebukadnezar.
Xa efika ke ngopha uyambiza, uthi xa embiza athumele uArioch kuthiwa Arioch ibingisisiququzeleli ebesisebenza apha kukumkani. Ndizama ucakisa phantsi komcimbi osithetha kuwo uyawonga amaxesha. Kuthiwa neminyaka. Kuthiwa phantsi kolo mcimbi ke ngoku uyawonga amaxesha kunye neminyaka. Wabuya wanomsindo ke ngokukumkani. Wathi Arioch hamba uthi ndizabatshabalalisa futhi ndimbulala uDaniel. Kodwa into exakayo kwaba bantu bathathu, umenshina umntu oyi-1, uDaniel. Phantsi komcimbi wamaxesha. Ndifuna ukuthi ke abazali kuthiwa amaxesha uyabanika kuneminyaka. Kuthiwa ke ngokubazali yakube yenzekile le nto, waphinda wabuya uDaniel. Wathi uDaniel, khawundiphi ixesha ke ndithandaze. uDaniel ngeli xesha bemkhuphele ecaleni uHananiya, wathatha imashini kunye noArioch, kodwa ukwazile ngokuphinda aye kuHananiya. uHananiya kangamnqalele, ube ngumntu woxolo ngoba akangambuze izilando uba ubundishiye apha waya kwaba babini. Kodwa ukwazile ubuya ke ngokathandaze phantsi komcimbi wokuba uyasinika amaxesha kunye neminyaka. Lahamba ke ngokulona ixesha wabuya wenza umbongo ke ngoku uDaniel, wathi kubugorha bakhe, wathi nobulumko bakhe bonke bobakhe. Wanombulelo bazali. Endifuna ukuthi ke bomama base115 singomama abanemithwalo. Singomama abanabantwana bethu abatshaya idrugs. Singomama abanemithwalo ohlukeneyo. Abanye abazali apha banabantwana baselayo. Imithwalo yethu yabantwana bazali yohlukahlukene, noba mhlawumbi omnye akanayo umntana othengeliswa watshaya, kodwa ngumthwalo nalo okokubana abe nokusela ngumzali akayithandi le nto. Endifuna ukuthi bethunani sizawuxetyililwa imithwalo yethu, ngoba ndikhumbula ngenye imini uYakobe ube nomthwalo, futhi umntu ongumama, umama ongumama ngeli xeshana uyawudala umthwalo, ngoba lo mama ebenalamawele mabini, uYakobi kunye noEsawu. Wakwazi utata ukuthi uza kunika omnye ngoba lo bengumzingeli, wathi uza kunika intsikelelo. Wasebeza umama uRebeka, wathi hamba ukhawuleze uthathe itakane ngoba ndimvile utata wakho esithi uza kwenza oku noku. Yadala ke ngokubazali le nto inzondo kwabantwana. Yadala inzondo ke ngokulento, wabuya lo mntana walithatha elitakane walikhawulezisa walipheka phantsi komcimbi uye waguqula amaxesha kunye neminyaka. Abe ke ngokebuyile utata wakhe kuthi benorhatyazo engasaboni ngamehlo. Athi kodwa mntanami ndiyakuva izonke kuthiwa futhi lo mama wenza lo mtho wawubumba okokuba mawubumbeke wenzeke, wamnika neengubo zalo mntana ezokuzingela ezirhwexayo. Wathi utata kube bengaboni kuthiwa wambamba wamthi kodwa ilizwi lelikaYakobi, iingubo zona into endixakayo zezikaEsawu. Yenzeka le nto bazali phantsi komcimbi uyabaguqula amaxesha kunye neminyaka. Wazithetha zonke into ke ntsikelelo ezintsikelelo. Xa ifika umnikazi lo wekenyani ufika sesitata ziphele zonke intsikelelo. Sendizinike umntakwenu. Athi tata kusekho noba inyena intsikelelo. Abuye abazali ndingatyanga ixesha. Aphinde utata ngoba inimba le wona into ekhona kumntu ongutata. Aphinde amsikelele. Yamenza inzondo ke ngoku, wanga ke ngoku umntakwabo angafuna ukumbulala. Kuthiwa wabaleka waya kwamalume wakhe kwaBethuel. Kuthiwa akuhamba uhambo olude, xa efika endleleni kuthiwa ehlele bubuthongo. Kuthiwa alale, athi akulala kuthiwa zibona izithunywa zezulu zisihla zinyuka ngeleli. Kuthiwa alale athabathe uhambo phantsi komcimbi uyaguqula amaxesha kunye neminyaka. Kuthiwa athi ukuvuka kwakhe athi makube uThixo ukho kule ndawo. Ndifuna ukuthi bazali masinamathela apha eJerusalem, silinde ukwambathiswa, siyazi ukuba uThixo ukho, nathi ngenye imini usizawaguqula amaxesha. Imessage yokugqibela xa ndizawuyeka ke bazali, la maxesha singawajongi kwicala elinye, siwajonge boomama base115 nalapha ecaweni. Singathi kuba ngoku esinika igunya uDaniel wathi la maxesha masiwajonge kunye nale minyaka, sibone izinto esizitshintsha ngoku sizenze ngokale minyaka yethu. Kuzawuthi kanti bazali siyazibhuda ezinye izinto, simane sikhumbula kwabangasekhoyo iingwebu zale nkonzo umama uPatuweli ababesithi phantsi komcimbi wemithwalo, bathi mama uNtungele xa siziphazama izinto
bathi bethunana sigadele cala. Ndinqwenela into yoba phantsi komcimbi wamaxesha sizingazishini ezo zinto sinoba siyazenza izinto abazali kodwa sazi uba siyazongeza izinto kodwa kukho ezi sazishiywe zingwevukazi. Phantsi komcimbi wamaxesha bethunana ndini mandidlulise nje loo message ngoYesu Kristu inkosi yethu. utata umongameli obesivulela intobana ubulisele nam
ngoba nepanel nayo okuyibulisa nam. Okukhethekileyo ke indwendwe ezikho ephakathi kwethu ebusuku nje botani basafi. Utata usibekele amazwi incwadi kaDaniel uchapter ngo-2 ivesi ke ethethayo wathi ngu-21 yena uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. Mandijoyine mamongamelikazi phantsi kwala mazwi ndingazuwenza nto. Then uyawaguqula amaxesha neminyaka. Ucacisile apho utata umongameli ukuthi bekuqale kwenzeka ntoni. Into mna enoyishwankathela inye yento yobana ngumbulelo lona kaDaniel ebulela kuThixo emveni kwento yobana eye wamlawulela iphupha, emveni kwento yobana ukumkani uNebukadnezari ewamgrogrisa ngento yobana uyambulala ukuba ngaba iphupha akalichazi. Yiyo ke le nto sifumana la mazwi uDaniel apha ubulela kuThixo wakhe. Mamongamelikazi, ndithe xa ndiwajonga ke la mazwi ndawafumanisa into yobana analo usindiso phakathi kwawo. Yena uyaguqula amaxesha neminyaka. Yiyo le nto ngenye imini amadoda amathathu awuphoswa edikeni lomlilo kwafumaniseka into yobana kukho indoda eyesine. Kwakumbuzwa into yobana le ndoda yesine ivela phi na, ngoba besifaka amadoda amathathu. Amadoda ayifakile emlilweni awazange atshe. Ndiyabona ukuthi ke nawe usenokwenzeka ufakwe edikeni lomlilo, kodwa ubunayo uThixo uyaphuma ungatshanga. Uyaphuma ungatshanga. Kuthe ekuhambeni kwexesha wehla esikhundleni ukumkani uNebukadnezari, kwaphatha ukumkani uDariyo. Dariyo. uDaniel wafumaniseka into yobana ukhonza uThixo ongabonwayo ngabanye abantu. Wenze liyeleke enqe lento yobana makabulawe. Ukumkani uyamthatha uDaniel umphose emngadini wengonyama. Ogqiba kuthiwa wathatha umsesane watywina. Ndabona into yobana wayifuna ukwenza sure into yobana akukho kwamoya ongena kwenye akuyi kuphuma mntu. Wemka wabuya ekuseni wathi, Daniel, ndinethemba lento yobana uThixo wakho ubumthandaza ukusindisile. Wathi uDaniel iphila ngonaphakade kumkani, ngoba uThixo uthumela izithinywa zakhe zafika zayivala imilomo yengonyama, ngoba kubonakala into yobana andenzanga nto. Yena uyawaguqula amaxesha neminyaka. Ndithe xa ndithetha apha ndathi mna la mazwi ndithe xa ndiwajonga nafumanisa into yobana lukhona usindiso. Yiyo le nto ngenye imini intombi kaYayiro eyayinethombe legazi kuthiwa yayiminyaka igula, iwahambisiwe emaxhweleni, ihambisiwe kwindawo engathi ziyanceda kodwa ayancedakala. Kodwa yathi ngokubambelela kwakhe emqukumbeleni wengubo kaYesu Kristu kuthiwa latsha kwangoko ithombe legazi. Yena uyaguqula amaxesha neminyaka. Umlwelwe phezu kwechibi leBhetesayida kuthiwa nalapho wayegula futhi yayiminyaka. Wafika uYesu wambuza into yoba uyafuna nokuphila. Wathi andinamntu wento yobana xa ithe agxogxwa amanzi andiphose, ndithi xa ndiqala ukuya ndiphandelwe ngabanye. Wathi uYesu thabatha ukhukho lwakho uhambe, ngoba uThixo uyawaguqula amaxesha neminyaka. Umyalezo endala ukushiya ke bazalwane phantsi kwala mazwi ngobana njengoba suka inkonzo yemithwalo nje
ndivumele ba umongameli ndithi sonke apha sinayo imithwalo. Futhi nomntana unawo umthwalo nawo. Kodwa ngokubona kwami nokucinga kwami akekho umuntu onomthwalo ukogqitha abafana. Ndivumele ba umongameli ndithi akekho umuntu onomthwalo ukogqitha amakhosikazi. Ndibawela ukuthi ke bazali bami kuzo zonke imeko esiphilana nazo, imeko mosimamongamelikazi ziyashiyana futhi zihlukene, sikwiimeko ezahlukahlukeneyo bazali. Onothi xa unobalisa ingxaki yakho komnye umfazi ucinga bafana into yobana wena eyakho ingxaki ingaphezulu kwalo mntu ubalisayo, kanti lo mntu umbaliselayo ingxaki yakhe ingaphezulu kwaleyo uyibalisayo. Ndibawela ukuthi ke bazali masigcumeni, masiseleni le ndebe bakhosikazi, masigcumeni, sigcumele ngaphakathi. Eyonto nto ndibawelayo, ndibawela ithetha into ethi don't lose your focus. Uthixo wam ndiyayithanda kuyithetha ke le nto mongameli yobana umntu makangayiluzi ifocus nothixo wakho, ngoba kukusathana lapha ecaleni kwakho ogadileyo ukwetha kwakho amandla ukwenza into yobana azakufumana. Thatha ibhatyi yakho mzali, ngokuqonda into obuyalela uthathe uthandaze ngaphakathi, ugqiba uhambe uye emanyaneni kuba kwakunxiba. Futhi ube mhle apha. Akufunekanga bazali ingxaki zethu zibhale ebusweni ngoba sabalikhamka Sathane. Funekanga zama into yoba ingxaki yakho mayingabhali ebusweni. Ye emanyanweni, ufike ucule kakhulu futhi ube emanyanweni. Uyothini? Uyocela, uyothatha amandla ngoba uyayazi imeko kuyo. Eminye imizi imithwalo ke bazali siba ziziphathela ngokwethu. Njani? Ngokuthi umuntu xa ebalisela ingxaki yakho, ingxaki yakhe wena uhlekise ngengxaki yomnye umuntu. Asukuthi xa kuba lokho uyawaguqula amaxesha neminyaka akuphathela umthwalo ongaphezulu kwalo wakho. Uyawaguqula uthixo amaxesha neminyaka bazali bami. Kuyo yonke ke lento ndithethe apha ndibawela ukuthi uDavid kwenye ivesi yakhe ukhe wathetha wathi yiyekeleni uYehova indlela yakhe ngonenzela. Athi umprofeti uIsaya ku-24 ivesi ngo-4 athi kholosani ngoYehova ngoba uYehova uliliwa naphakade, ngoYesu Kristu Nkosi yethu.
imongameli ezingqongileyo, obawo amagosana senate, utata unobhala, utata umvangeli, ubawo uvice, otata nomama abashumayeli, i-executive yonke ahamba nayo, omama notata abashumayeli, uba uvice, otata amadodana, i-executive ahamba nayo, otata amadodana bonke, omama umongamelikazi, omama onobhayibhile, mama uvice, omama executive yonke yomama, nomama bonke, usister vice wamantombazana, executive yonke amantombazana namantombazana onke, brother vice we-guild, executive ekungqongileyo, i-guild as one heart, one way, izyonye, lelanye, umnandi bana. It's nice to be here. Oh, nibahle. Insumba esikolo secawe executive yonke nabantwana be-Sunday school abakhoyo ngale mini, indwendwe zethu ezikhoyo ngale mini yanamhlanje, ngokukhethekileyo ipaneli yam endihamba nayo namhlanje. Ebusuku njena ndivumeleni ndithi uxolo lwenkosi malube nini. Yathi mongameli kuthiwa mandizohlamba izitya, ndizifake ekhabhathini, ndiqoqoshe kube clean. Sokwenza loo nto ke tatam, ilizwi ke utata umongameli ebesivulele lona kwincwadi kaDaniel chapter 2 verse 21. Yena uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Athi mongameli ndikhangele apha ndijonga iBhabheli le ekuthethwa ngayo. Ndafika apho uThixo ebethule thexwa engathethi eBhabheli. Ukumkani uNebukadnezari ezenzela ukuthanda kwakhe. Yathula icawe yathi kwakhe. Ifika apha ithetha ingxamile, ingasaniki ithuba izolungisa imeko yaseBhabheli. Yafika apha yathetha ngoDaniel ngoba nguye ochazileyo ukumkani uNebukadnezari intoba iyathethika. Yena ke uyawaguqula ke amaxesha neminyaka. Ndithe xa ndijika ndijonga apha ngasemva ndayingqina le nto ithethwa
yile ncwadi kaDaniel. Ndafika ngale mini yanamhlanje uThixo bomama naye wonke umuntu olapha ewaguqula amaxesha. Wasenzela uThixo izinto esizibona ngamehlo. Phezu kwentaba bekumunda umongameli. Evula inkonzo yemithwalo. Wathi xa ethetha, wathi nathi botata sisebhabheni. Waphinde wajika, wathi nathi bomama sisebhabheni. Wawela, wathi bantu abatsha sisebhabheni. Kodwa namhlanje uSindisi uDaniel ufikile uzosikhupha ebhabheni. Ndayiqonda into baba mama sizokhutshwa ebhabheni ngoba nabo abantwana bethu. Nansi ibhabheli yethu ebesinayo apha emva kwethu. Kodwa namhlanje uThixo ukufile ukhala. Hayi ke, hayi bethu, khonto ndizoyenza. Baba ndizothi mina namhlanje uthe utata masiphume ebhabheni. Abongameli bathe xa befika apho kotata basi banezinto ezininzi abazibhalayo. Azidwelisa ibhabheli abahleli kuzo. Kodwa ndixaba yinto enye tata umongameli intoba abafuni ukuphuma ebhabheli ngoba abafuni uzozifaka. Nansi into enzima. Kudala ndijongile apha kuthethwa ngelizwi likaThixo. Uthe utata umongameli xa ethetha wathi namhlanje sizophuma ebhabheni. Wathi akayazi imeko yebhabheli umntu ngamnye ohleli kuyo, kodwa namhlanje unika i-challenge yoba sizophuma ebhabheni. Ndikhangela oomama bahleli phantsi nootata neegildas namantombazane bahleli neebhabheli zakhe. Akuphumeka ebhabheni. Kuthiwa ke mna mantu sothi phume ebhabheni. Yixelele ngoku uthi ibhabheli uyathanda uthandi ndiyaphuma. Ibhabheli lijonga into yoba ufika umntu ongajongelanga ntweni. Ithetha into yoba unganezinto zonke kodwa ungenayo uThixo awunanto. Akukhathali noba uhlala kwindlu othi xa uhleli kuyo uhlala esitulweni ikubeke kwenye ikamela iremote uphinde uphume ikubeke kwenye, kodwa ungenaThixo awunanto.
Ngebethuni akumandanga uphume ebhabheni. Yazi ndibona ntoni? Ndibona beqokozela ngoba umntu akafuni ukushiyana nebhabheli yakhe. Xa uphuma ebhabheli uphuma smart uthe cwaka. Uthi bhabheli kulona u-2026 wena uyathanda uthandi uyasheka. Hayi mani abazazi esibhabheli. Brother unganqonelela umuntu enye into enhle yibhabheli le. Le nto ufuna izinto ezinhle uThixo azenzele wena wedwa yibhabheli le. Ukhopholele yasekhaya abathi kutheni kungaplanwanga mna ebengubani mama ugomani yibhabheli mani leyo. Ngebethuni akumandanga uphume ebhabheli ndiyayazi loo nto. Ngoba ibhabheli inezinto zonke inobuqheleqhele belilizwe. Kodwa uthi umquli xa ethetha ngayo athi ezalapha emhlabeni ziyaguga zilahleke kodwa yona ekaThixo ayigugi. Kodwa there is a question likhona na igama lakhe. Yena ke uyawaguqula amaxesha neminyaka. Mathi apha uhlela apha sawuphiva phili. Unezinto ezithi nasefemelini Thixo wam ndithi bangathetha ndithi xa ndizawuphakamisa ilizwi lam kuthiwe yima sakuthetha abantu abanezipaji. Kodwa namhlanje xa uphuma kuleni nkonzo uzawubizwa ngulo wabesekoneni athi mntu asekhaya ithini i-advice yakho. Ifuna ke xa ibhabheli kucina lisele kuthi zingangakhe imovie sama-Nigerians. Ngayibukela le movie lo mntana uhlele ebhabheli kushiywe ngabazali. Wathi kubeni uba eshiywe ngabazali wathi umakazi wakhe zamthatha ndimkhulise. Wamkhulisa umntana umakazi emjongile wathi ngoba uThixo unecebo wabenza ababakhe abantwana bazisiphithiphithi. Yazibhaqa le ntombi kwalikhaya seyinto yokwenza yonke into. Kodwa wahlala lo mntana ebhabheli enyamezele ngoba akumandanga ebhabheli. Ibhabheli
Batata bam nani bazali inamefa. Wahlala lo mntana. Lo mama waboleka imali yomntu. Wathi xa kufanele ayibuyisile akabi nayo indlela oyibuyisa. Wathatha nelixhego wathi you know what ndakunika le ntombi. Ndikwandisele yona. Lithi xa lithe xhego ndizawuzovela lithi hayi ungezi ngoba laa mali ndikuqolota yona ndibhatala ngalo mntana. Uthi lo mntana mama ndimthathi lo mntu. Uthi lo mama andithathi siwena ngoba sengxakini ngoku sabhotala ngawe. Kodwa ndiyathanda noba uthathi. Kodwa ndithanda uThixo xa ezokonyula lo mntana. Xa ndishunqulele imali. Wadibana nomfana. Kanti iprinsi ihamba ifuna inkosikazi. Cha ifihle i-identity yayo yoba iyiprinsi. Wafika ivukuvuku wakhe lo mfana. Yafika le ntombi ikhala. Yaphana zingxaki yayo kulo mfana. Wathi lo mfana kufuneka mali. Wathi uthe umakazi imali efunekayo izobhatalwa ndim ngomzimba wakhe. Ngoba andinikele kwalixhego. Wathi lo mfana hayi ndizathi kule malana endiyisebenzayo ngoba le prince ifike apha ingumntu ochola amaphepha ithengisa izigubhu. Uthi ndizayiseyiva ndizakunika ukwenza into yoba ubhatale nemali. Uthi le ntombazana awuzuba ndithetha ngebhabheli. NoThixo xa izokukhupha akezi ngoku uthatha ixesha. Xa izokuguqula iminyaka uThixo akayiguquli namhlanje uthatha ixesha. Ufika uThixo xa usithi uyawa afike yena akunyuse ngesandla. Imnike le prince le mali. Kodwa ingoneki. Ithi le prince no. You know what? Ndifuna ndike ndiye ebazalini bakho. Ngenibona into yoba xa ndizawuthi mna ndizakuthatha abanonika wena na. Ithi le ntombazana ngantoni ngoba nawe awunanto uyasihluphekela ufana na. Ithi le prince don't mind. Sawubona uba ndithini na. I will make a plan. Yebethuni sithi xa sisebhabheni kunzima kodwa uThixo enza icebo loba sikwazi into yoba sime. Ithi prince ngemini ethile sizawufika. Ndithe ayazi le ntombazana into yoba ithila neprince. Izixelela into yoba ithila nomntu ohluphekayo ofana nayo. Ifowuni iprince. Ithi ndiyeza nabantu basekhaya. Athi le ntombazana uphi? Athi ndiyeza ndiyangena egeyithini. Xa ingena iprince ingena inxibe zonke izinto. Wathi ifowuni ebeyibambile lo mntana. Uyabuza into yoba uphi ngoba siye sithi xa sisebhabheli sibuza into yoba ndikuphi. Sibe sisokola. Because God. Asinayo into ethi Thixo zomeleze ukuze sikwazi uhamba endleleni. Yafika iprince iqhakazela. Inxibe izinto zaseNigeria ezikhazimlayo. Angathi nguThixo xa izokhupha thina makunobhayibheli ibhayibheli esikuzo. Yathi le ntombazana ayakwazi nokugqibezela ngehlisa kancinci ifo. Yathi kanti you are a prince. Athi umnye ewe into yenza into yoba ndizifihle. Bendisenzela into yoba abantu bangandithandi kuba ndiphethe izinto. Ndifuna abantu bandithande ngoba ndinjini. Sinethendensi yoba uThixo simthande xa sisenzela izinto ezintle. Athi uThixo xa sibeka bubini simkhweshini into yoba ndikuphi. Singayazi into yoba licebo likaThixo elo. Ngoba usithembisile into yoba andiunishiya andiuniyekela noma na. Babheli or no Babheli kodwa uThixo uzaba nathi. Kodwa into endiyifunayo ke ngoku uBhabheli esikuzo. Hayi man, saziwa sithi. Kodwa uThixo uzowaguqula amaxesha. 2026
Batata bam lixesha lethu loba uThixo aguqule amaxesha neminyaka ebeboni bethu. Abanye balapha bashiya ezindlini bengathethisani nefamilies. I'm so sorry Tata, batata bawuma ndithethe le nto. Kukhona abatata abazibona sebengena value ezindlini zabo. Athi umntana xa efuna i-advice athi tata mama mandibuze kutata athi umama akayonto loho ngoba ubambe i-past yebhabheli. Now is the time to change. Uthi Thixo ndisandingento yalutho koko ndicenga lelo khazi Thixo sendisiza. Unyaka wethu lo ma-115 ngoba uThixo waguqule amaxesha ethu yeminyaka yethu. Kodwa into efunekayo into yoba uthi Sonondini ndiyeke ngoba ingxaki yethu ziintliziyo zethu. Manje phela into yoba sihlale ebhabheni njena ungenxa yeentliziyo zethu ezirhaka ezingabanqweneleli abanye abantu impumelelo. Kodwa namhlanje uthi uThixo uyawaguqula amaxesha neminyaka. Ndifuna sicinga noThixo ke. Andizozibuza iibhabheli zabantu. Ukuba singathapha umntu ngamnye angachaza ibhabheli yakhe ungatshoni ilanga. Yebo mama bam, sange ndi-experience into yoba umongamelikazi kanti nabantwana abancinci banaso ibhabheli. Umntana ufuna uthetha ibhabheli imxinile but thina abazali asisiniki ispace. Thixo makasincede ngale mini yanamhlanje makaguqule iminyaka aguqule amaxesha. Siletende zethi akwenziwa loo nto kuthi nami mntathi uba uThixo ufuna ukhupha ibhabheli emntaneni but uqabile wena. Uthi not you. Khona ngixelela mna ngelife yakhe umntana. No. Thixo uthi masiphumeni kwezo simo. Kodwa ke into efunekayo ke into yoba uyakholwa na. Akwazi uphume ebhabheli ungakholwa into yoba uThixo uza kunceda. Kukhona ibhabheli omama bam esike sithi xa singena kuzo abantu abatsha kube nzima. Uthi wawujonga ngasemva ufike kumnyama, uthi wawujonga ecaleni ufike kumnyama, uthi wawujonga ngapha ufike kumnyama. Kodwa noxa kunjalo fanele uthi kuThixo ndomeleze. Akuphumeki. Bangathi akuphumeki ibhabheli kubambile. Ucenga lo Thixo ngoba uzama indlela ophuma. Ndimthanda uThixo xa efika equleni kaYakobi ufika kwintombi apha ezokhupha ibhabheli. Ingxaki yethu uThixo xa efika ezosikhupha ebhabheli siba ne-attitude. Ngoba ithi le nto uthi xa efika kuye athi ndipha amanzi ndisele. Bathi ngenxa into yoba ibhabheli imbambile. Engayazi into yoba uThixo uzoguqula amaxesha kuye neminyaka. Uzoguqula
zethu kodwa umongameli sisenza sibe ne-attitude athi umuntu anoxelela ngqama ujanti lonto umujanti ungantoni lolokho endimnika isonka namanzi not knowing intoba uthixo ikhona into amfumbathise omhlawumbi uzokukhupha uthixo ebhabheli ngomama ujanti but wena une-attitude. Thixo makasincede, Thixo makasincede, Thixo makasincede. Ndiye ndithi xa kusenzeka izinto ndithatha iblame ndizise kumbo mama ngaleyo ndithi hleze elizweni kunjenjenje ungenayam because ndimaphambi kwabantu ndithi sinelizwi likathixo sinobomi ngalo kodwa ngaphakathi entliziyweni ndihleli kwibhabheli ndiqinisile. Ndime ndishumayele kuqhekeze ilizwe ndiba ndisithi njenje uthixo ukulithanda ihlabathi wancama unyana wakhe ekuphela komzeleyo ukuze nathi sisindukanto ngaphakathi intliziyo ayithethi loo nto. Kodwa namhlanje uthixo uyawaguqula amaxesha neminyaka asikuphile ukuthetha kathixo ngoba uthixo mama unobhabhile usinika ilizwi lakhe khona ukuze sikwazi ukuphila. Ndinenethi uba besiphile ilizwi likathixo ngesingenazo ibhabheli. Thixo makasincede lonyaka ka-2026 115 uthixo makasincede kulo nyaka ka-2026 makasinike ukholo kuyinene kholo kuyinyaniso. Thixo makasiphe ukuphila ilizwi lakhe sisabolekiwe imihla yokuphila ngoba ngaphaya akukho ukujika phela nje xa sifika endlini yakhe Thixo uzambuza mabalobabili asiphambi kwakhe abuze mama ujanti kanti kunika omama ndathi bakhokhele ndakunika amantombazane ndathi wakhokhele ndakunika into obube phakathi kwabantu abatsha ndakunika into obube phakathi kwenkokheli wenza ntoni na wena ngaba wawenza umsebenzi elanda ukuthume wona baba Thixo makasincede ndikhalela wonke umuntu eze azokuhlukana nebhabheli yakhe sikhalela into yoba zinkokheli zasekhaya xa sihamba sithi xa siqala lo 2026 sihambe nebandla elikhaphukhaphu elinomoya kaThixo hleze iziki inqwelo nje kwezinye indawo into yoba abantu abaninzi bahleli kwibhabheli kodwa namhlanje uthixo usibhaqile into yoba uthixo makasixelele into yoba uyawaguqula amaxesha neminyaka hleze uzixelele into yoba ndikwazi uphuma but namhlanje you know what uzophuma ebhabheli. Thixo makasincede, Thixo makasincede abantu abatsha ngoba usathane udlalele kuthi. Thixo makasincede bootata bam ngoba abanye bootata ba-atyhuzwa ngezinto abangazaziyo. Thixo makabuyisele isidima senu bootata bam kwiindaweni kuzo ngoba sibona ngoku ootata bethu bengenasidima ngenxa into yoba abanye abantu batyholwa ngezinto abangazaziyo. Kodwa namhlanje kwezobhabheli uthixo makasikhuphe. Uba ndingazikhankanya tata mongameli ungatshoni ilanga ndike ndathi uba ndingathi omnye nomnye apha makathethe ngebhabheli yakhe kungasaphandle kodwa inye into nakuthixo uthi namhlanje uyawaguqula amaxesha neminyaka. Uthetha ngoDaniel kuthi uthetha nawe akathethi nomama uStemele uthetha nawe hleze nje ba kuthiwa mandizihamba kule paneli amunobhabhile khona into endingekayenzi kahle njengoba ndizoma kule paneli ezawuthetha ngebhabheli hleze uthixo ndibhaqile into yoba nam ndisebhabheli. Ndikhala umntu ngamnye ke apha xa sizawuphuma umongameli ndingatyanga xesha ngemvume yakho tata umongameli ndirhalela into yoba before siphume siyothandaza nabamama ukusinika amandla okuya ngaphandle ngoba kukho umhlabelo lothi siyawuhluleka singenawo. Usinika amandla tata umongameli khona ukuze
asiphuma umoya kaThixo ufukame futhi ngoba siqaphele ntoni into yoba siye sithi xa siphuma kuthi kanti umoya kaThixo siwushiya ngasemva indlela iyacelelwa baye bathi abantwana xa bezawuphuma ekhayeni bethatha imithwalo bayipakishe kwaXhosa bayibeke apha athi utata omdala wekhaya masenze umthandazo sizocelela umthandazo tata umongameli wokuphuma ukwenzela into yoba sizawukwazi ukuhamba indlela ngoba tata umongameli indlela ayilulanga sizocela indlela Thixo makasiphethe akabuyisela uThixo isidima senkonzo yakhe kuye mayingathuli incawe ngemandla kaThixo yazi izinto andizazi tata omama bazibhalile mna ndizazi ootata bazibhalile tata ndizazi uThixo yedwa wajongo intliziyo yokujesu wanguThixo kodwa thandaza thanumongameli cela uThixo wenze into yoba omama bamsithi xa siyotshisa Thixo asinika amandla axolisa uba nigwethekile kodwa uThixo utshilo uthi makwenzeke ngale ndlela Mawethu oyingcwele onguyise wenkosi yethu Yesu Kristu oluvuko nobomi mnikazi wezinto zonke umtrinitho ingcwele Thixo olungileyo qala ngam Nkosi nomvandelo senhliziyweni ukuze amazwi omlomo wami nencamango zenhliziyo yami zikholeke kuwe Thixo olungileyo kuyasa Nkosi Thixo wethu onamandla ilanga lizawubheda umsobomvu Thixo wami oyingcwele silapha silibandla lakho Thixo olungileyo kumkani wengcwalisa Thixo wami oyingcwele silapha ngalomzuzu Nkosi siza ngenxa yesithembiso esithe nkqonkqozani nawuvulelwa celani nawuphiwa funani nawufumana sibambe lodinga Nkosi olibekileyo phambi kwethu nesalixelelwayo Thixo wethu oyingcwele siza Nkosi ngoku kungekho nto singayimisa phambi kwakho ilunge Thixo wami oyingcwele nansi Nkosi imithwalo yabantwana bakho Thixo wethu oyingcwele nasi Nkosi inyembezi sabahlolokazi Thixo wethu oyingcwele nasi Nkosi inyembezi zenkedama Thixo wami oyingcwele nasi Nkosi inyembezi zabantu abathi usilibele Thixo Thixo wethu onamandla nasi Nkosi inyembezi zabantu iminyaka neminyaka abamane befaka kule boxi Thixo wethu oyingcwele nasi Nkosi inyembezi zabantu abathi uba uphendulanga ngoku bazawuyeka ukukukhonza njengoThixo Thixo wethu onamandla ndiza nazo kuwe njengoThixo bawa wethu oyingcwele uqhela ukusiva Thixo wethu onamandla ungeke nawe Nkosi ngoku udala into entsha Thixo wethu onamandla ungeke na Nkosi wenza umqondiso kumkani wengcwalisa noba ngumntu omnye Thixo umphendule ukuze Nkosi abuye azothi undihlekisile uThixo Thixo wethu onamandla suvuma Thixo uba simke kuwe suvuma suthula Thixo suthi kwakha susiyekelela luyasivuyelela utshaba Thixo wethu onamandla kunamathuba Nkosi oba
basibuza abantoba uphina uThixo siqhayisa ngaye. Nathi Nkosi imithwalo yabantu bakho bayaphuma Nkosi abamama bayoyitshisa. Hamba ngaphambili njengoThixo. Hamba ngaphambili Nkosi yami ugangatha indlela. Hamba ngaphambili Nkosi ususa umoya ngendawo. Thixo wethu onamandla amakhulu uqhela ukusifa Nkosi kwiminyaka egqithileyo. Ubuke wasifa wasipha into esizicelayo. Thixo wethu onamandla nansi Nkosi imithwalo yabahlolokazi. Nansi Nkosi imithwalo yabahlolokazi. Nansi Nkosi imithwalo yabahlolokazi. Uthe wena kaloku Nkosi unguyindoda kubahlolokazi. Unguyise kwinkedama. Njengothixo ke Nkosi vula isandla zakho zobuzali uthathele imithwalo Nkosi uphendula abantwana bakho ukuze Nkosi babuye bazoxelela abantu ba unguThixo ophendulayo. Umngane wengcwalisa sife ke Nkosi ngoku ukuze xa sitshonilanga silibonge igama lakho engcwele. Ungavumi Nkosi ngathi ukuthi ngexesha lokuthandaza kwethu ungasiphenduli. Uba thina Nkosi awusiva khumbula Nkosi imithandazo yomakhulu bethu. Thixo wethu onamandla uba thina Nkosi sibonile khumbula Nkosi ukudahluzisa koba umkhulu bethu. Kakade wena unguThixo wobawo bethu ukwanguye nosapho lwabo. Yenza lento ke Nkosi ndiyakuthandaza. Siphe kwelizwe oba siyazi inyaniso yakho. Ilizwe liza kubakho Nkosi. Siphe bomuna ngemvume yenu sizawucela imizuzu asizuvuma sonke umama bantu. Sizawucela ayazi komama into yoba sidla ngokuthini xa siye emithwalweni. Abazawushiyeka apha tata umongameli basale bedumisa khona ukuze umoya ongendawo ungangeni. Njengoba siphakamisa ilizwi likaThixo uSathane nabo uyothatha amandla amahle. Uthi bandibhaqile kulaa kona ngathi ke ndiphinde ndiyozama. Ifuna into yoba ke ngoku thina simvike sishiyeke apha ngendumiso. Sesincedile uThixo phalela lasekhaya. Sizayogqibezela lo msebenzi. Sinethemba loba noko uThixo yini sibulaleke kangaka yini Thixo. Awunokusive nakulo nyaka ka-2026. Sivuma ingoma ezukileyo bomama bam. Sizawuphuma siceleni siyotshisa le mithwalo. Bashiyeke abanye abantu bakaThixo aba becenga uThixo ngendumiso. Ngoko nangona phakade amen. Ingoma sizawuphuma umamlo Bhayibheli.